Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Реиҳа азҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Ари амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рахь ҳхьалырԥшуеит Илона Гәыгәхьиаԥҳа. Ноиабр 16 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихы алаирхәит аминистрцәа реилазаара есымчыбжьатәи аилатәара. Аилатәараҿы Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит араионқәа рылшара амҽхак нагӡаны ишцәыргамыз Аԥсни Урыстәылеи рекономикатә форум аҿы. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит атәыла афинанстә документ хадаҿы еиҳа хшыҩзышьҭра шаҭаху аҩныҵҟатәи арезервқәа рыԥшаара. Урыстәыла Аԥсны иазунажьуа аԥара атәыла аекономикатә сектор арҿиаразы ахы архәара. Ноиабр 16 рзы Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа иааԥхьарала ҳтәылаҿы иааны иҟан Ареспублика Мордовиеи Владимиртәи Новгородтәи аобластқәа рҟынтәи амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа. Дара хықәкыс ирыман ареспублика асоциал-економикатәи абзазаратәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу аԥхьаҩцәеи ателехәаԥшцәеи арадиозыӡырҩцәеи рызнагара. Ажурналистцәа ара рыҟазаара аамҭа иалагӡаны ирҭааит анаплакқәа жәпакы. Ноиабр 16 рзы агазеҭқәа Аԥсни Республика Абхазиеи ркьыԥхьырҭазы иааргеит амыруга ҿыц. Шьҭарнахыс ареспубликатә газеҭқәа 200-ҩык рыла акьыԥхьра ахьалыршахо анаҩс рхаҭабзиарагьы еиӷьхоит. Акьыԥхьга амыруга аахәаразы ацхыраара ҟаиҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ноиабр 17 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ихантәаҩрала аиҳабыра инарҭбааз русуратә еилатәараҿы иалацәажәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра 2016 шықәсазтәи абиуџьет апроект. Артур Амқәаб иҳәеит ари азакәан адкылара акыр шаҵанакуа. Ноиабр 17 рзы Очамчыра ақалақь иалсуа ақәаӡы мҩангагақәа ррыцқьаразы аусура мҩаԥган. Дара хацыркын араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны. Амш цәгьақәа раан акыр шықәса раахыс аӡы зҵалоз ақалақь ауааԥсыра иҭабуп ҳәа рарҳәоит ари азҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Ноиабр 17 рзы 888 даҟьа рыла ишьақәгылоу тиражла зегь цыраны иҭыжьу 2700-к ауаа рбиографиақәа еидызкылаз раԥхьаӡатәи аԥсуа биографиатә жәар аиқәыршәаразы аусурақәа 10 шықәса иреиҳаны ицоз хыркәшан. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы ажәар аредактор Уасил Аҩӡба иажәақәа рыла, ас еиԥш ашәҟәы аиқәыршәаразы ахшыҩҵак аибашьра ҟалаанӡагьы ицәырҵхьан. Ажәар аиқәыршәара иадыԥхьалан анаукақәа ракадемиа иатәу аинститутқәа ааба русзуҩцәа. Аусура мҩаԥысуан етапла еихшаны иааиԥмырҟьаӡакәа. Уи ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсны иналукааша ауаа рбиографиақәа зныԥшуа асистематә ҟазшьа змоу раԥхьатәи усумҭоуп. Ноиабр 17 рзы жәларбжьаратәи астудентцәа рымш азгәарҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Астудентцәа жәларбжьаратәи рымш азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкааз апрограмма иалахәын аҿар рацәаҩны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор академик Алеко Гәарамиа истудентцәа ирыдиныҳәалеит ари амш ныҳәа. Ноиабр 18 рзы Аҟәа еиҿкаау жәларбжьаратәи аусеицуразы афонди икоммерциатәым аиҿкаара Институт Евразес рхаҭарнакцәа рнапы аҵарҩит аиқәышаҳаҭра. Аусеицуразы иаанаԥхьоит аҳәынҭқарратә маҵзурақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, аекспертцәа, еиуеиԥшым аполитикатә гәаанагарақәа змоу ауаа. Жәларбжьаратәи аусеицуразы афонд хықәкыс иамоуп Аԥсны аинвестициақәа раҭԥхьарала абизнес-проектқәа реиқәыршәара. Убри азы ихымԥадатәиуп аинтеграциатә процессқәа Аԥсны алархәра. Ноиабр 19 рзы аҳәынҭқарра афинанстә документ хада 2016 шықәсазтәи абиуџьет рыдыркылеит аминистрцәа реилатәараҿы. Иара убасгьы ирзааҭгылан аҳәынҭқарратә хықәкылатәи апрограмма аҵарадырра 2016 иазкыз апроекти, аҭоурыхтә-культуратә ҭынхарахь иаҵанакуа аобиектқәа рыхьчаразы ихацыркхо апрограмма азҵаареи. Ноиабр 19 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба даҭааит Очамчыра араион. Очамчыра ақалақь аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы Аҳәынҭқарра Ахада игәеиҭеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Иара убас ақәыршҩы ӷәӷәақәа раан ақалақь ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа рызҭоз аӡеиқәа аӡышьҭра ахьынӡадырҭбаази аҩар мҩангагақәеи рҭагылазаашьа гәеиҭеит. Аҳәынҭқарра Ахада днеит ақалақь иаҵанакуа амшын аԥшаҳәаҿы, ибеит имҩаԥгаз арыцқьаратә усурақәа рылҵшәақәа. Анаҩс Рауль Ҳаџьымба Мықә ақыҭа даҭааит анхамҩа агәаҭаразы. Шәарҭ ижәбеит иҟаз аҭагылазаашьа Очамчыра. Амш аацәгьахацыԥхьаӡа ауаа аӡы рыҵалоит. Амҩақәа хьыхь иҟоуп, дара рыдгьыл изҭатәоу амҩақәа раҵкыс илаҟәит. Арахь аӡышьҭрақәа зегьы анкьа асовет мчы аамҭаз иҟаҵаз аӡы зламҩаԥысуаз, зламҩангагаз Рызегь еималеит, рызегь аҵлақәа ҭиааит, ирыцқьан, абри зегьы мызкы, ҩымз рыла аҵара имариаӡагәышьам, аха рызегьы иахьа излагаз инарыгӡартә еиԥш аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Ирыцхраатәуп ҳажәлар, ирыцхраатәуп ауааԥсыра уаҟа инхо, ақалақь даҽакала ахаҿԥшра ҟаларц азыҳәан. Агьырахь шәарҭ ижәбон аҟәара аҟны имҩаԥысуа аусқәа, урҭ имаҷзаргьы иахьа раԥхьатәи ашьаҿақәоуп. Аха аиаша азыҳәан иаҭахуп ирацәаӡаны афинанстә цхыраара Очамчыра. Очамчыра акәым, иара егьырҭ араионқәагьы, аха Очамчыра аҭагылазаашьа ара аҟәара иахьа ижәбаз амшын иаӡәӡәан иаго ҳацымхраар, абыржәы иаарласны хәыҷӡак аусқәак азыҳмыӡбар, иаанхазгьы иаҳцәагоит. Убри азыҳәан иҳаԥшаароуп афинансгьы, уаҩҵас абарҭ аусқәа рымҩаԥгара иазку аџьабаақәа батәуп. Ноиабр 19 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи астудентцәа рсеминар. Аҿар рдипломатиа Аԥсни Урыстәылеи ҳазҭагылоу аамҭазы реизыҟазаашьақәа рыҿиара захьӡыз. Уи иалахәын 60-ҩык Шәачатәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет астудентцәеи. Аҿар минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит атеррористтә актқәа ирхырҟьаны хыԥхьаӡара рацәала иҭахаз ауаа. Ноиабр 19 рзы Жәларбжьаратәи аусутә усеицуразы афонд аԥшьгарала иалацәажәеит Аԥсны адәныҟатәи аҩныҵҟатәи ашәарҭадара аинвестициа алагалара иахьынӡаныԥшуа азҵаара. Уи иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа, апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, абизнесуаа, аполитологцәа. Аицәажәара аартуа Жәларбжьаратәи аусутә усеицуразы афонд аиҳабы Вахтанг Ԥиԥиа иҳәеит, атәыла адәныҟатәи аҩныҵҟатәи ашәарҭадара анырра шыҟанаҵо аекономикеи абизнеси рыҿиара аус аҟны. Иазгәеиҭеит адәныҟатәи ашәарҭадара азҵаара аиҳарак Урыстәыла ишаӡбо, ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны. Ноиабр 19 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа дидикылеит апрофессор, Британиа Ду атәылауаҩ Џьорџь Хьиуит. Ар аинрал аҵарауаҩ иҭабуп ҳәа иеиҳәеит 1989 шықәса инаркны иахьанӡа Аԥсназы иибахьоу аџьабаазы. Џьорџь Хьиуит иҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы илшо дшамеигӡо ҳреспублика аӡыргаразы. Ноиабр 20 рзы 23 шықәса ҵит Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ еиҿкаауижьҭеи. Традициала ишаԥу еиԥш, аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аԥҵара амш аҽны змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара аан зҽалызкааз аруаа чынла ишьҭыхын, иранашьан ашәарҭадара амаҵура аусбарҭа анапхгара рыхьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа. Иахьа Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа руалԥшьақәа нарыгӡоит Егры инаркны Ԥсоунӡа. Ноиабр 20 рзы Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы, апоет Виачеслав Ҷыҭанаа игәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Арахь иааит аԥсуа бызшәа арҿиаратә ҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Гәында Кәыҵниа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәылацәа, Виачеслав аҵара ицызҵоз иҩызцәа, иуацәа, иҭынхацәа. Апоет иԥсҭазаара далҵит иҭәымҭа дышҭагылаз, уи ибаҩхатәра инаҭоз арҿиаратә лшарақәа инагӡаны раарԥшра дахьымӡакәа. Ноиабр 21 рзы 1993 шықәса раахыс Аԥсны аус зуа жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь аиҳабы Џьорџь Дрындарски Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит. Џьорџь Дрындарски Аԥсны Ахада иаиҳәеит ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы иара инаигӡо инапынҵақәа Мауро Морабити ишынаигӡало атәы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Џьорџь Дрындарски иусуразы ҭабуп ҳәа иаҳәо дазааҭгылеит сасҵас Аԥсны даҭааларц азы. Анаҩс Аԥсны Ахада аџьар ҟаԥшь аиҳабы агәаларшәагатә ҳамҭақәа ииҭеит. Абасала иҟан ҳара хықәкыла иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Ажәлар рмилаҭтә хаҿы аиқәырхаразы, жәларык рҵасқәеи рқьабзқәеи абиԥарақәа рымадаразы акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп Лыхны имҩаԥгаз аныҳәа. Зықьҩыла ауааԥсыра еизызгаз аныҳәа ду абиԥарақәа реимадара, аиҿкаашьеи уи амҩаԥысшьеи рылацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит асахьаҭыхҩы Ҭемыр Ӡиӡариа. Бзиала шәаабеит. Бзиа збаша, бзиа шәнас. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишгәашәҭаз еиԥш, абжьааԥны еиԥшымкәа, уаха ҳастудиаҿы иҟоу иалаҳхыз ацәамаҭәа ҳаҵанаҳәеит ҳазлацәажәараны иҟоу атема. Амилаҭ ркультура, ретнографиа, ажәытәтәи амилаҭ наплакқәа ирызку азҵаарақәа. Ҭемыр, ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшып ҳкорреспондент Сима Аргәынԥҳа Лыхнашҭа аныҳәа иазкны иҳазлырхиаз анҵамҭа. Ҳахәаԥшып. Абиԥарақәа реимадара ҳәа захьӡу аетнокультуратә ныҳәа мҩаԥысит Лыхнашҭа. Уи иазкын ари аҭоурыхтә ҭыԥ аҿы аҳәынҭқарратә бираҟ ашьақәыргылара. Дарбан аԥсыуазаалак изеиԥшьоу ари ашьҭахь 40 инаркны ааира иалагахьан ауааԥсыра. Ишдыру еиԥш, 2010 шықәса инаркны аимадара Аҟәафон ацхыраарала Аԥсны еиуеиԥшым апроектқәа хацыркын, аха ари аныҳәа даҽа ҟазшьак аман, уи ианыԥшуан аетнографиатә цәаҩа. Убас абираҟ ашьҭыхра аҟынӡа зықьҩыла арахь иааз ауааԥсыра злымҳа ҳаракыла иахәаԥшуан ара еиҿкааз аҳәынҭқарратә музеи ацәыргақәҵа. Анапҟазацәа еизаз идырбон русумҭақәа, иреилдыркаауан урҭ рыҟаҵара иамоу амаӡақәа. Ашҭа иқәыҩуан ижәытәӡоу аԥсуа шәақәа. Аныҳәа дырԥшӡон аҿар ана-ара иаԥшьыргоз акәашарақәа. Арахь иааз асасцәа еилыркаарц рылшон ахҭырԥа аҿаҳәашьеи ахаҵашьеи, иара убас иахьа шамахамзар иуԥымло аспорттә еицлабрақәеи. Араҟа иқәгылаз Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамил Аӡынбеи Аҟәафон аиҳабы Алхас Аргәыни иазгәарҭеит иԥшьоу Лыхнашҭаҿы аҳәынҭқарратә бираҟ ақәыргылара асимволтә ҵак шамоу. Ирҳәеит ԥхьаҟагьы Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҟны ишацҵахо ари атрадициа. Ныҳәа-ныԥхьаны абираҟ ашьҭыхразы азин ҟаиҵеит аныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыл. Уи ашьҭыхра инапы ианҵан Лыхны ақыҭан инхо аибашьра аветеран Леон иорден занашьоу Нурик Амлиа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ҳажәлар рзы, еиҳаракгьы еиҵагылоу абиԥарақәа рзы акырӡа шаҵанакуа ари ахҭыс. Абираҟ шьҭыхра иахьа аҭоурых ҭыԥ аҟны Лыхнашҭа даараӡа акы ду змоу. Ари абираҟ иаҵагылан ҳаибашьцәа аибашьра аҟны аиааира азааргон Аԥсынра, ҳажәлар еиқәдырхеит. Сгәы иаанагоит, зқьышықәсала абри ашҭа аҟынгьы Аԥсынрагьы иахашәыршәыруа иҟалоит ҳәа ҳабираҟ. Иҟоуп иахьа атрадициақәа иаҳхашҭыз, ҳазцныҟәоз анкьа, ҳаиҳабацәа зыцныҟәоз, иахьа абарҭ ҿыц ҳрыдгылан уаҩҵас еиҭаҳарҿиартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Иҟоуп Лыхнашҭа, иҟоуп Мықәашҭа, абарҭ атрадициақәа есышықәса имҩаԥаҳгалартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Кыраамҭа Лыхнашҭа иқәыҩуан аԥсуа шәақәеи аԥсуа кәашарақәа рмелодиақәеи. Шамахамзар, урҭ зегьы аԥсуаа шәышықәсқәа ргәы лганы иааргаз роуп. Иадырҳәоз иара убас ижәытәӡоу аинструментқәа ракәын. Ажәакала, аимадара Аҟәафон иалшеит зықьҩыла ауааԥсыра рзы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥҵара. Иазгәаҭатәуп аныҳәа иаҭааз аҿар даара ишырацәаз. Ҳәарада, урҭ ҿыцбарах иахәаԥшуан абраҟа имҩаԥысуаз зегьы. Ари аныҳәа зырԥшӡоз ракәхеит амилаҭтә маҭәа зшәыз ауаа. Аныҳәақәа раан акәзаргьы, аԥсуа маҭәала еилыҳәҳәауа рхыԥхьаӡара иазҳауа иахьалагаз агәахәара узҭо акы акәны иҟоуп. Сима Аргәын, ҷыдала адырраҭара ахҭысқәазы. Ҭемыр, абас еиԥш иҟоу Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥ аҿы ажәлар реизареи, аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхреи, аҵакы ӷәӷәа змоу аныҳәақәа рымҩаԥгаразы аҳәынҭқарратә программа аԥҵазароуп ҳәа агәаанагара змоу рацәаҩуп ауаажәлар рыҩныҵҟа. Шәгәанала, уи аҳәынҭқарра иаусны ишәыԥхьаӡома? Шәара хаҭала. Сара хаҭала сазҵаауазар, рыцҳара азыҳәан, иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳара ҳҭагылазаашьа убранӡа инаҳгеит, аҳәынҭқарратә программа ыҟамкәан иаҳзышьақәыргылаӡом. Уи аӡәы ихароуп, ани ихараӡам ҳәа акәӡам, аха зегь зхароу ҳазегь ҳара ҳауп. Аамҭала амзызқәа ирыхҟьаны, ҳмилаҭ культура иҳамаз абеиарақәа хәыҷы-хәыҷла иаҳцәыӡуеит ҳәа сызҳәом, аха иаҳхашҭуа ҳалагеит. Избан акәзар, аибашьра ҳаԥхьа иаҳгәалашәоит абра Аԥсны имҩаԥысуаз афестиваль дуқәа, убысҟан убри ицәырҵуа иалагеит, еиҭа ишьақәыргыларц аҭагылазаашьа аамҭа ҳаман, аха нас иаҳдыруоуп, аибашьра ҳҭагылеит, аибашьра анеилга ашьҭахь ҳзышьҭаз, ҳазҿыз ҳусқәа Аԥсны аҩныҵҟа еиҳа хәыҷык даҽак акәын, аха зегь даароуп уажәы. Сара сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьа хәыҷ-хәыҷы еизҳауеит, аҭагылазаашьа есааира абри ҳкультуратә традициақәа, ҳкультуратә ҟазшьақәа шьҭаҳхыртә еиԥш, еиҭашьақәҳаргылартә еиԥш аамҭа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҳәынҭқарра аганахьалагьы иацхраап ҳәа сгәы иаанагоит. Мамзар уаҳа даҽакала иауӡом. Традициа анаҳәо аамҭа азыҳәан аԥхьа иргылан уажәы ицо абызшәа атәы программа аԥхьаӡа инаргылан, убри абызшәала ҳалагароуп, ҳшалагазгьы бзиоуп. Иара хәыҷык иуадаҩны иаҳзаауеит, иуадаҩны имҩаԥысуеит, аха сгәы иаанагоит, абри ҳашьҭымҵыр, ҳаҟәымҵыр, убригьы аҭыԥаҿ иааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абиԥарақәа реимадара, иара ахьӡ ишаҳәо еиԥшҵәҟьа уазнеиуазар, ара анҵамҭаҿгьы иаҳбеит аҿар агәацԥыҳәара ӷәӷәа шаадырԥшыз ари аус аҿы. Иҟаҵатәузеи шәгәанала ҳаԥхьаҟа урҭ иҵегьы рхыԥхьаӡара аизырҳаразы? Са сгәы ишаанаго ала, уажә абри Лыхны имҩаԥысуаз аныҳәа ҳахәаԥшуазар, саргьы убра салахәын. Нас еиҭа убра ҵас исыман ҳәа уҳәар ҟалоит, абри ԥсыуа маҭәала еилаҳәаз рҟынтә, инеиз рҟынтәи ралкаара, убри сара исыдырҵан, убри сус акәын. Сара сызлахәаԥшыз ала, ари аныҳәа аҟынтә уажәы аныҳәа мҩаԥысит, егьи ииашоуп, аха анаҩс иҵегьы мҩаԥаҳамго, анаҩс иҵегьы еиӷьхарц азыҳәан, убра сгәаанагарақәак сҳәоит. Иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, аԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа ҳәа расҳәар сҭахуп, абри зегьы еиҿызкааз дара, аквафон, абираҟ ашьҭыхра, абри аҩыза апрограмма аҟаҵара, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, уи еилкаауп аԥхьа ианымҩаԥуго, иҟауҵарц иуҭаху ианузыҟамҵогьы ыҟоуп. Аха зегь дароуп, абри иахьалагаз даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, анаҩс, абри исыбҭаз азҵаара атәы ҳалацәажәозар, анаҩс сара сгәаанагара ала иргылан, ҳара абас ҳҭагылазаашьа убранӡа инеихьеит, аӡәы аԥсуа маҭәа анишәу данаҳбалак, аԥхьа днеины, шаҟа иԥшӡаны уеилаҳәоузеи, шаҟа иахәҭаны иушәузеи ҳәа анырҳәо аамҭазы ажәа амаҭәа рхашҭуеит. Шаҟа форма иушәу шаҟа ибзиоузеи рҳәоит. Уи иаанаго убри ауп, абри ҳара абри амаҭәа шакәу ҳхашҭуа ҳалагеит. Аформа зшәу уи ашьампыл иасуа иоуп аформа зшәу. Ари ҳара иаҳшәу аԥсуа амаҭәоуп. Аԥсуа маҭәа ҳшәызар, убри аҵакы еилкааны, иара ишахәҭоу абас иаҳшәаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп анысҳәо, иаанаго убри ауп, са сгәаанагара сҳәоит, иҟаҵатәу ҳәа аныбҳәа. Уажәы ҳара иаҳбахьеит, ҳашьцылахьеит, ансамбльқәа иҳамоу рҟынтә амаҭәа ршәуп, икәашоит. Абри амаҭәа ҳашьцылеит ҳара. Уи амаҭәа ԥсуа маҭәаӡам ҳәагь исызҳәом, егьԥсуа маҭәоуп ҳәагь исызҳәом. Избанзар, уи акәашара аҟны иманшәалан икәашарц азыҳәан, еиҳа ирзеиӷьхарц азыҳәан, дара ргәаанагарала убри амаҭәа рӡахуеит, иршәуп, икәашоит. Аха аԥсуа маҭәа ауаҩы аныҳәа аныҟоу ишәиҵои, бзиарак аныҟоу данцо ишәиҵои, аус аниуа ишәиҵои, џьара цхыраара данцо, агәылара-ачара аныруа ишәиҵои, уи зынӡас даҽакуп, еиԥшӡам. Еиԥшӡам, уи зынӡас даҽа маҭәоуп. Убри азыҳәан иаргьы иааӡатәу. Аԥхьа иргыланы, са сгәы иаанаго сҳәоит, ирацәаны ҳалацәажәахьеит. Са сыда иҵегьы ауаа алацәажәахьеит. Уажәы акультура министр аҟны иҟоу Арсалиаԥҳа Ельвира, уаанӡа, министраҿ днеиаанӡа аԥсуа маҭәа лӡахуан, ацәыргақәҵақәа ҟалҵон, даараӡа ибзиоуп, иаҳбеит. Аха еилкааны абас иаҳҳәап, шәҟәыҷык ҟаҵаны, убра асахьа ҭыхны, ԥсышәала ахьӡқәа нҵаны, акаба, акәымжәы, ахылаԥарч, ахҭырԥа, аимаа, аимсы, аҳәса рымаҭәа ҳҳәозар, аҵкы, акасы, ачаԥразқәа, амаҟа, иахәҭақәа зегьы абас шәҟәы хәыҷык ҟаҵаны, ахьӡқәа нҵаны, абри ԥсуа маҭәоуп, аура, аҭбаара зҳәаз еиԥш, ахылԥа ирхарҵо зеиԥшроу, иршәырҵо зеиԥшроу, аимаа зеиԥшроу, зегьы убри ианҵаны, ицәырганы абас ак ҟаҵатәуп. Изыҟаҵатәуи? Избанзар, уажәы Лыхны санааз избон, рҽеилаҳәаны инеит ауаа, аҷкәынцәа, еиҳарак аҷкәынцәа, аҿарацәа, аӡӷабцәа, абыргцәа инеит, уи абыргцәа ртәы иршәыз уи нас схазы салацәажәоит, аха аҷкәынцәа инеиз, аҳәса инеиз, нас иубартә иоуп иршәырҵыр шырҭаху. шырҭаху, аха абри уаҩҵас иахьырзымдыруа азыҳәаны аӡәы аӡә иҟын акы агуп, даҽаӡәы лҟын даҽакы агуп. Аӡәы илшәу аԥштәы лоума, ауары лоума еинаалаӡом. Акасы илхуа, илшәу еинаалаӡом. Аҷкәын акаба ишәу, акәымжәы ишәу, аимаа иара ишьу еинаалаӡом. Абарҭқәа зегьы убра иубартә иҟан, аха агәаҳәара шрымоу убоит, убри агәаҳәара ирымоу иацхраатәуп, абри хыхь ишысҳәаз еиԥш, абас ак ҭыжьтәуп. Иҭыжьтәуп аԥҟарақәак ҟаҵаны. Иҟамлаӡои иара амастер-класс ҳасабла? Амастер-класс ҳасаблагьы иҟауҵар ауеит. Иҟауҵар, идҳарбеит, уажә убра ахҭырԥақәа рҿаҳәашьа ҳарбон. Изҵаз дыҟоуп. Еинаалақәоу амаҭәақәа еибыҭаны иргылан. Уи амастер-класс дҳарбоит, амастер-класс дҳарбан ицеит. Аха амаҭәа зӡахырц зҭаху, изшәызҵарц зҭаху, иаԥхьа иҟазароуп, ашәҟәы иҟазароуп, иааиртыроуп, нас иалихуеит уа, иара ихаҭа иалихуеит, аԥҟарақәа ыҟазароуп. Иҳәап, уажәы убра сара ӡӷаб хәыҷык дызбеит, нас амаҭәа лшәын. Амаҭәа лшәын, аха нас ашьшьыҳәа снеин, лан лҟны иласҳәеит, абри аӡӷаб хәыҷы лшәу амаҭәа лҟны лаԥхьа ҳазырҭрақәа. Уи ари иаанаго сара убри дзырбаз сыздырам, аха убри ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри амаҭәа зӡахуагьы ирасҳәар сҭахуп, убри иҟашәымҵан, ари аԥсуа ҵкы, аԥсуа маҭәа иахәҭаӡам. Аҳазырҭрақәа ахацәа рымаҭәа аҟынтә иатәуп. Иаҳҳәап, даҽакала иаҳҳәазар ҟалап, иаҳҳәап. Аҳәса иныҟәыргозма ахацәа рымаҭәа? Аҳәса иныҟәыргон ахацәа рымаҭәа еибашьра ианцоз. Дшыӡӷабу лдмырбарц азыҳәан, ирымбарц азыҳәан ахаҵа имаҭәа лшәылҵон, акаба лшәылҵон, акәымжәы лшәылҵон, амаҟа, абџьар зегьы лҟәынҳәаланы убыс акәын ишылшәылҵоз. Хазы аҳәса рымаҭәа аҟынтә ҷыдала ҳазыҭра аҭо, ахацәа рмаҟа аҭо, уи ус иҟаӡамызт, иԥхашьароуп. Абри срыҳәоит, абри изӡахуагьы, изшәызҵогьы иҟашәымҵан. Иҟаҳҵарц анаҳҭаху, ана аӡә дҳаԥшаауеит, ара аӡә дҳаԥшаауеит, аӡә даҽакала иҳәоит, даҽаӡә даҽакала иҳәоит. Абри зегьы аинститут аҟны иҟоу ауаа роума, изӡахуа роума, иаҿу роума, зегьы иааидыртәаланы, абас шәааи, аԥҟара ҟаҳҵап, ашәҟәы ҭҳажьып, аԥсуа маҭәа абас иҟоуп, абас иҟоуп, абас иҟоуп ҳәа ианҵаны убас шәҟәык ҭҳажьыр, убри ауаа Узхыԥшылаша, уахәаԥшны узлаҽеилауҳәаша. Иҳамами ҳара аҭаацәара аҟны, иҳамами ажәытә фотографиақәа, ҳабдуцәа иахьеилаҳәаз, ҳандуцәа ишеилаҳәаз еиҳамбо, убригь ҳақәныҟәароуп. Ари ҿыцгьы иҟаҵаны, еиҭа абас иҟазар, убри иаҳа иарԥшӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы ҳара зны-зынла убас иаҳшәуп амаҭәа, нхыҵгьы иршәырымҵо, Кавказ ажәларқәа зегьы иныҟәыргоит аҩыза амаҭәа. Аха еиуеиԥшым аҟазшьақәа рымоуп. Убри еиуеиԥшым аҟазшьақәа, ҳара ҳаԥсуа ҟазшьақәа, ҳаԥсуа маҭәа аҟынтә иааҳарԥшыроуп. Аԥсуа маҭәа ашәҵара. Ныҳәа мацара акәымкәан, иаҳҳәап, уажәы ашкол хәыҷқәа ашкол аҟны иҭами, уи есыҽны ирзышәҵаӡом, еилкаауп аԥсуа маҭәа, аха, иаҳҳәап, жәымз рахь знык, мызк ахьы знык, убри изы аԥҟара ҟаҵаны, ма уажәы аԥсшьара мшқәа рымами, аԥсшьара мш имцо, убри аԥсшьара мшқәа рахь ианцо, аҵыхәтәантәи амш азыҳәан, ԥсуа маҭәала шәҽеилаҳәаны шәаа ҳәа роуҳәар ауеит. Ус ами, убыс хәыҷ-хәыҷы иашьцылатәуп. Убыс хәыҷ-хәыҷы бзиа дырбалатәуп. Иааӡаганы. Иааӡаганы. Убри ишыхәыҷқәа ирдыруазартә еиԥш. Убри шықәсык аҩныҵҟала аҵара ахьынӡарҵо ахәыҷқәа ԥшьынтә аԥсшьара мшқәа рахь идәықәырҵоит. Шықәсык ахь ԥшьынтә рызегьы ԥсуа маҭәала еилаҳәаны ашкол аҿы инеира акрамоуп. Акымзарак амаӡам, усгьы аҵыхәтәантәи амш азыҳәан аӡәгьы аҵара иҵом, егьиума, уажә ҳаурышьҭуеит ҳәа ахәыҷқәа гәырӷьаҵәа иҟоуп, убри аҽынгьы аԥсуа маҭәа шәҵаны шәаа. Еиҳа иԥшӡаны акласс аҟынтә еилаҳәаны иааз ҳәа, убригьы нас еиҭа ҳамҭак иуҭар ауеит, ҽак иуҭар ауеит. Убыс зехьынџьара аԥсуа маҭәа анаҩсгьы абызшәагьы хыхь ишаҳҳәаз еиԥш аларҵәара ус иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа аиҭарҿыцра иахьаҿу уи даара игәахәара дууп, еиҳаракгьы аҿар. Раԥхьаӡа акәны имҩаԥысыз аетнокультуратә ныҳәа инҭагӡаны, уаҟа аус руан агәыԥқәа, аԥсуа жәлар рмилаҭтә наплакқәа ржәытәи рҿиатәи аазырԥшуа ацәыргақәҵақәа. Ара шәаргьы ишәҳәеит, шәара уаҵәҟьа ахҭырԥа аҿаҳәашьа анадшәырбоз, ҳаргьы иҳамоуп уи анҵамҭа. Иаҵанакуеи, насгьы ирацәаҩума ҳара ҳабжьара ас еиԥш иҟоу адыррақәа мырӡкәа иаазго, насгьы аԥхьаҟа еихазҳарц зылшо? Узыдҵаалаша. Узыдҵаалаша ауаа ыҟоуп, ишԥа? Иҟоуп, еиҳарак узҵаалаша абыргцәа ыҟоуп. Убра Лахангьы иҟан, саргьы схаҭагьы зегь здыруеит ҳәа са исҳәаӡом. Сара исзымдыруаз ахьӡқәа, амаҭәа ахьӡқәа роума, ашьаҵатәы ахьӡқәа роума, зегь саргьы, уҳәозар, сқьаад сыманы, скалам сыманы, убра срылан, сразҵаауан, абри шԥахьӡу, абри шԥахьӡу, абри шәгәалашәома, ишәымгәалашәома ҳәа, саргьы саҿуп уи аус. Убыс иаҿу ауаа, нас, хаҭала абри амаҭәа атәы иҭызҵаауа, урҭ ауаагьы ыҟоуп, убырҭ рҟынгьы унеиргьы, иуарҳәоит, ишԥауарым ҳәа, иҟоуп, иҟоуп, аха ицәыргатәуп уаҩҵас абри, ауаа зегьы ирбартә еиԥш иҟаҵатәуп, ус жәала мацара, џьара ушнеиуа даанкыланы, абри иахьӡои ҳәа уиазҵааны акәымкәан, абас ишәҟәны хыхь изышьҭаз еиԥш, абас иҟаҵатәуп, узҵаалаша ауп, ишԥа? Уажәы сара исықәлацәа рҟынтәи, нас, Баҭал Џьапуа иаицырдыруа асахьаҭыхҩы даҳдыруеит, уи даҿуп, сара саҿуп, Елена Лабахәуаԥҳа даҿуп, Виолетта Ман ҳәа дыҟоуп, уи амаҭәа аӡахра даҿуп, Ельвира амаҭәа аӡахра даҿын, уигьы илдыруа рацәоуп, ара амодақәа рыҩнаҟынтә иҟоу аӡӷабцәа аӡахра иаҿуп, нас дара рхаҭагьы ансамбльқәа рзыҳәан изӡахуа дара ыҟами, аӡахышьа рымдыруеи, ирҵахьеит, ирбахьеит, аха са сгәы ишаанаго ала, хәыҷык ирыҵаҳәатәуп абри аԥсуа ҟазшьа атәы аҭара. Уи дара ироуҳәар ирӡахуеит, са сгәы ишаанаго, ансамбльқәа реиҳабацәа аԥхьа убарҭ роуп изаҳәатәу. Убарҭ ианроуҳәалак, изӡахуа ишиоуҳәо иӡахуеит иара. Абас иӡахтәуп ҳәа иауҳәар, абас иӡахуеит. Абра абри аҩыза аԥштәы аҭахуп ҳәа иауҳәар, абри аҩыза аԥштәы ԥшааны абас иҟарҵоит. Еиҳарак сгәы иаанагоит. Насгьы исҳәарц исҭаху, абра ԥхьан исҳәон, аиҳабацәагьы еилаҳәан ҳәа, абри Лыхнашҭа ианыҟаз, ианымҩаԥыргоз. Уажәы сара еиҳа исгәаԥхо салагеит аиҳабацәа, асабыргцәа, уажәы амаҭәа шыршәырҵо. Избан акәзар, 10 шықәса аԥхьоума, 20 шықәса раԥхьоума, убарҭ иршәырҵо, убригьы аԥсуа маҭәа ҳәа иашьҭан. Иуҳәозар, иугозар, ҭоурыхла уҳәозар, уи аԥсуа маҭәаӡам. Уи нас аибашьра аан иныҟәыргоз, ма аурыс хыхь ишәиҵоз акитель ҳәа изышьҭоу урысшәала, мамзаргьы английски, френч аҟынтә иаагаз хыхь иршәырҵоз амаҭәоуп. Уи аԥсуа маҭәоуп ҳәа иузҳәом, аха хәыҷ-хәыҷы аԥсуаа рҽадыршьцылан, убри амаҭәагьы ршәыҵоит. Аха ара избаз сара, абри акитель уаанӡа иршәырҵозҭгьы, уажәы акитель ацынхәрас акабақәа, аԥсуа кабақәа ӡахны, хыхь ирышәҵаны, аԥсуа маҟа аҭаны, иаҭаху аҟәынақәа аҭаны егьины, убыс, убрахь ииасуа иалагеит. Убригь даара сеигәырӷьоит, убригьы даара ибзиоуп. Нас аҿар иршәырҵуа, абыргцәа иршәырҵуа еиҳа хәыҷык даҽакала иҟоуп. Уажәы аҷкәын арԥыс ма амаҟа анимӷеиҵо, уа аҟәынақәа еиҳа ирацәаны иаиҭар иҭаххоит, еиҳа ирԥшӡар иҭаххоит. Аҟама, аҳәызба, акьарахә егьи имаҟаҟны иамазар Зегьы иҭаххоит. Ишахәҭоу. Ишахәҭоу, аиеи, абас иныҟәыргар иҭахуп. Абыргцәа уи акаба хыхь амаҟа карҭоит, аҟәынақәа ҩба-хԥа ҟәына аҭаны егьин, раԥсуа ҳәызба хәыҷы рганы иадыкнаҳалан, абас иԥшӡаны, абас ихааны иныҟәоит. Дышԥеилаҳәазар акәу арԥыс ма аԥҳәызба, иаҳҳәап, Лыхнашҭа ма Мықәашҭа, абас еиԥш аныҳәара аныҟоу? Аныҳәа аныҟоу, нас, аныҳәа иашьашәало. Аныҳәа иашьашәало, ихҭырԥа, икәымжәы, икаба, нас ҳәа уи еилкаауп, ихҭырԥа, ихылаԥарч, имаҟа, амаҟа иаҭаху убра, акьаԥа ҭроума, ах ҭроума, акьарахә имазар акьарахә, аҳәа имазар аҳәа, аҟама усгьы, нас иҟазар бзиоуп аныҳәа, аныҳәа. Уи нас аныҳәа аныҟам, уадаҩрак аныҟоу, ма цәгьарак аныҟоу, аԥсуа маҭәагьы ирышәҵаны ицоит, аха уа даҽакала рҽеиларҳәоит, еиҳа абарҭ ауаҩы илаԥш аҟны имааиуа. Уажәы ара аҳазырҭрақәа са исымоу ашкәакәақәа роуп. Уи нас ԥсрак аныҟоу, цәгьарак аныҟоу аҳазырҭрақәа иаарҳәны аиқәаҵәа хыхь хы ирханы абас ирымӷырӡоит амаҟагьы, уи нас аҳәызба нижьыр ауеит имаҟа аҟынтә, акәымзар, ну, абас еиҳа имаҷны аҟәынақәа аҭаны егьин, абас еиҳа, нас уи иаҵанакуа ала, аныҳәа иаҵанакуа ала уи зынӡа Аҭыԥҳа лцәамаҭәа шԥаҟазараку? Аҭыԥҳагьы убас, аҭыԥҳагьы дахьцо лымдыруеи, аныҳәахь дцома, даҽаџьара дцома, убри ашьашәала шәылҵра аԥштәала, ауарыла, лыхцәы ыҟазар шакәу, хыхь акасы лхалҵама, хылԥа лхалҵама, убри зегьы дахәаԥшын, дахьцо еилкааны убас. Ҳажәлар ретнографиеи ркультуреи ҳанрылацәажәо, иаҳагьы ицәырҵуеит ҳмилаҭтә доуҳа, ҳмилаҭтә хдырра, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра иазку азҵаарақәа. Мшқәак рышьҭахь, ноиабр 26 рзы, Аԥсны иазгәарҭоит ҳҳәынҭқарра Аконституциа амш. Иаанагои уи ҳара ҳзы? Сара ишыздыруа ала, уи нас иаанаго убри ауп, аҳәынҭқарра еиҭа акы шьақәзырӷәӷәо акоуп. Аконституциа аҳәынҭқарра аныҟоу, узықәныҟәо азакәанқәагьы ыҟазароуп. Убри ҳҳәынҭқарра иамамзар иауӡом, иара зегьы ҳзықәныҟәо аԥҟарақәа, еиҭах ишысҳәаз еиԥш, ишьақәзырӷәӷәо акоуп. Ари ихадоу, ишԥасҳәари, аӡәы, нас уажә ԥсышәала ҳамцәажәо, ԥсышәала уҳәозар, аҳәынҭқарра шәымоуп, аҳәынҭқарра шәымоуп, шәзықәныҟәо аԥҟарақәа ҳәа уаҩы дҵаар ҟамло, шәзықәныҟәо, хадараны иҟоу шәҳәынҭқарра аҟны, аԥхьа ишәыргыло, ашьҭахь ишәыргыло, иаҳа ихадароу ҳәа, убыс ак шәымоума ҳәа аниҳәо аамҭазыҳәан, иумҳәо, иҳамоуп, ҳара ҳконституциа ҳамоуп, ҳзықәныҟәо аԥҟарақәа ыҟоуп, уи шәа ишәгәаԥхаргьы ҟалоит, ишәгәамԥхаргьы ҟалоит, аха ҳара иҳамоуп ҳа ҳтәы, ҳаԥсуара атәы зҳәо, ҳмилаҭ атәы зҳәо, ус. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп шәахьаҳзааиз, шәнапы злаку аус аҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭаз ажәытә милаҭтә наплакқәа рымаӡа еиқәзырхо асахьаҭыхҩы Ҭемыр Ӡиӡариа. Уажәазы абри иоуп, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.